Dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Mateusz Szukaj, to jest Gamecast Biznes w grach. Podcast dzisiejszym naszym gościem jest Marcin Paczyński, Senior Business Development Manager w Gogu. Witaj Marcin, dziękuję, że jesteś. Cześć, witam wszystkich. Więc tak, przed chwilą przerwaliśmy na chwilę rozmowę, więc mieliśmy zacząć delikatnie, jak się nauczyłeś grać w gry i tak dalej. Ale zaczniemy z grubej rury. Czy Trump czy zniszczy amerykański game dev, czy zniszczy globalny game dev? Sam zacząłeś o tym mówić. Ja jakbym chciał o innych rzeczach gadać. To ty zacząłeś o Trumpie i game devie, więc proszę, czy Trump niszczy game dev, czy jeszcze nie? Ojejku, no z tego co wiem, to jeszcze nie. Aczkolwiek teraz się naprawdę będzie bardzo, bardzo dużo działo. Nawet mieliśmy tu taką dyskusję wewnętrznie, w jaki sposób to może na nas wpłynąć. I bo wiesz, teraz będzie to zabawa z cłami, będzie trade war, zobaczymy jak bardzo on się rozwinie, ale zaznaczam, że to są takie totalne spekulacje i moje osobiste opinie tutaj, także żeby to nie było... I co, wszystko tak, może się zmienić z dnia na dzień. tak? Tak, bo cokolwiek Trump nie powie jednego dnia, może to odwołać kolejnego. No tak to w tym momencie wygląda, więc w tym momencie jest naprawdę taki chaos, że wszystko się może zdarzyć. Ja tak się, że tak powiem, zastanawiałem, w jaki sposób to może potencjalnie wpłynąć na Steama. Bo wiesz, będzie ten cały trade war, zobaczymy gdzie to się wszystko zacznie i gdzie zatrzyma. No i w sumie jedynym takim sensowną odpowiedzią ze strony Unii Europejskiej jest zaadresowanie dysproporcji w usługach. I tak się ostatnio zastanawialiśmy, czy Steam to jest usługa. Więc tutaj się, że tak powiem, mogą ciekawe rzeczy dziać. Znaczy na tak 90% nie, ale tak jak tutaj już wspomniałeś, jest ewidentnie dość chaotyczny w tym momencie ten okres i codziennie zdarzają się rzeczy, które raczej nikt nie miał na swojej karcie bingo na 2025. Tak, już z paroma osobami regularnie o tym rozmawiamy, że żyjemy w bardzo ciekawym timeline'ie, więc... Jak to Chińczycy mówią, tak? Tak, czy Steam jest... To ciekawe, co powiedziałeś, czy Steam jest usługą? Chyba Steam jest bardziej usługą niż Google Store czy App Store są sklepami, tak naprawdę, jakby się nad tym szczerze zastanowić. Bo nie dość, że Steam jakby ma rozbudowaną kartę produktu i tak dalej, to jednocześnie ma żywe community, które de facto kształtuje, współtworzy gry. No i de facto jest bardziej sklepem niż jakikolwiek inny sklep z aplikacjami na świecie, chyba prawie, że w ogóle. Tak, no bo jakby na App Store masz rating, masz trochę recenzji, that's it. Tak? I jakby nie możesz się bundlować, nie wiadomo z kim. Tak? No nie. Jakby nie ma promek, nie ma eventów, nie ma Steam Festów, bla, bla, bla i tak dalej. Więc Steam nie dość, że jest usługą dużo więcej niż Dla publisherów to jest usługa, tak, a dla ludzi to jest, no... Dla ludzi też, no bo jakby na Amazonie jesteś w stanie mniej zrobić ze swoim zaangażowaniem, ze swoim jakby zakupem, niż jesteś w stanie zrobić na Steamie, tak? Jakby możesz więcej akcji zrobić, interakcji, to nie jest tylko zakup. Tak. Więc wtedy de facto to nie jest tylko sklep, tak? To jest jakby usługa community-dawcza, tak nazwijmy. No tak. I jednocześnie Steam jest bardziej sklepem niż standardowy e-commerce, tak? Bo jest tam tyle opcji i dla użytkownika, i dla wystawiającego produkt, dla producenta, że jakby wymyka się trochę ramą takiego samego pojęcia e-commerce'u, czy nie e-commerce'u, czy w jakiejkolwiek innej formie, tak? No tak, no bo to jest, tak jak mówisz, to jest z jednej strony to jest po prostu sklep, ale to nie jest taki sklep, że po prostu sobie idziesz, bierzesz i wychodzisz, tak? Tylko, że to jest cała platforma, tam masz właśnie te aspekty community, te gry, które kupujesz, to praktycznie kupujesz na Steamie, tak? I potem je stamtąd ściągasz, update'ujesz, także no generalnie to jest, wydaje mi się, że to podpada pod definicję, natomiast czy zostanie cokolwiek z tym zrobione, no to przyjdzie nam zobaczyć, tak? Na pewno jest teraz taka ciekawa sytuacja, że wiesz, że cały game dev PC-towy w Europie oddaje swoją
20 czy 30% daninę do prywatnej firmy w Stanach Zjednoczonych. I to mówimy generalnie o wszystkich tutaj, tak? Bo nie ma za bardzo alternatywy. Więc to jest taki, że tak powiem, podatek czy cło, które cały game dev w Unii Europejskiej czy w ogóle w Europie oddaje. No ale te same cło jakby oddajemy i te same podatki i te pieniądze jakby oddajemy, mówię, w App Store i w Google Store. No tak, to już to dodatkowo jeszcze, bo ty jeszcze masz więc konsole, co nie i tak dalej, więc w Europie nic nie ma. Tak, więc jakby game devem, ale jakby cała reszta, tak, no jakby Ameryka poza tym, że jest imperium jakim jest, to jest. Jakie czasy, takie imperium. No. Ale jednocześnie większość jednak naszej, no już pomijając wszystkie streamingi i tak dalej, no całość naszej kulturo-rozrywko-zakupowości jest amerykanocentryczny. I to w tak przeważającym punkcie, że pewnie ciężko byłoby z tego się obyć. Tak. Ale jednocześnie nic nie zrobimy, tak? No jakby o tyle akurat Steamowi jakoś bardziej wierzę, nawet niż App Store'owi czy Google Store'owi. Jakby Steam ma swój styl robienia biznesu, nie? Tak. Dopóki Gaben jest tam, że tak powiem, na czele, to wydaje mi się, że raczej jest okej, tak? Ja generalnie uważam, że Gaben to zrobił bardzo, bardzo dużo dobrego dla gamingu, dla PC gamingu. Tak. No ale pytanie, jak długo on tam będzie jako właściciel tego wszystkiego, jak długo on będzie podejmował te decyzje. Ja kiedyś też miałem taką ciekawą rozmowę na ten temat, że wszyscy traktujemy Steama jako coś, że no oczywiście, że to działa, że to jest takie bardzo prokonsumenckie, takie fair i takie w miarę tanie, co nie i tak dalej, i tak dalej, ale nikt się nigdy nie zastanawiał, co by było, gdyby na przykład, nie daj Boże, Gaben odszedł albo sprzedał Steama i Steam przykładowo poszedłby w publikę, tak, żeby stał się firmą publiczną. No to w tym momencie reguły gry by się zmieniły z dnia na dzień. Jedynym chyba człowiekiem... Przypominam, że żyjemy w ciekawych czasach. Tak, timeline jest dobry i pewnie jeśli by poszedł Steam pod public, jak mówisz, pod jakąś ofertę, pod zarząd gdzieś tam wybierany wśród ekspertów tego rynku, ja boję się, że każdy amerykański zarząd sfokusowany na zwrocie z inwestycji wziąłby Bobiego Koticka albo kogoś podobnego do roli zarządzającego Steamem, tak? Co na sam koniec dnia jakby na papierze by się zgadzało, ale nie oszukujmy się, tak, no jakby z całym szacunkiem dla niego jako osoby, czy dla Blizzarda i Activision jako organizacji, która nadal jakby dostarcza nam elektroniczną rozgrywkę, ale jednak to jest jednak różnica, dzisiejszy Blizz, a ten Blizz sprzed, no niech będzie 10-15 lat, który dyktował warunki kreatywnej, dobrze zrobionej gry. No tak. I to się zmieniło, a Steam w tym czasie, w tym samym dokładnie czasie, to co Gaben stworzył i to jaką luźną, elastyczną, creative-friendly platformą Steam się stał, de facto napompowało rozwój, powstanie, zaistnienie i ostateczny rozwój indie rewolucji, który jednocześnie przekształcił całą branżę game devu, bo dzisiaj to koncepcja indie jest na forefroncie, tak? Poza tam jakby szeregiem jakby chlubnych wyjątków, czy po prostu dobrych gier w dużej skali, to 90 parę procent rynku to jest co nowego nam wymyśli jakiś kreatywny indie twórca, który myśli pod prąd. A może myśleć i może sprzedać swoje gier tylko i wyłącznie dzięki Steamowi. No dokładnie. Ta usługa jest naprawdę, naprawdę jak dla mnie niesamowita, tak, że jako indie developer masz dostęp do tych samych funkcjonalności, do tych samych narzędzi, co każdy inny, tak, to nie jest w żaden sposób gateowane. Tam są różnice, jeżeli chodzi o tam revenue share, tak, które, ale też są takie same dla wszystkich, więc możesz mieć grę, wydać sobie grę, która ma ileś tam 10 gigabajtów i jeszcze wymaga cloud storage też na tym samym poziomie, tak? I Steam ci nie mówi, że nie.
Więc to jest bardzo przyjazne środowisko. Oczywiście tam są limity, także wszystko w granicach rozsądku. No ale tak jak tutaj powiedziałeś, że gdyby to poszło jakby to stało się spółką publiczną i pod prawem amerykańskim, gdzie masz naprawdę ostre przepisy mówiące o tym, że jako zarząd, tak, jesteś odpowiedzialny za absolutną, za CEO, jesteś odpowiedzialny za absolutną maksymalizację zysków. Tak. Dlatego między innymi wszystkie te firmy, które kupowało EA, czy tam teraz no EA przede wszystkim, oni byli z tego znani, że czego się dotknęli, w sensie kupili jakiegoś dewelopera, no to wysysali go i po paru latach ten deweloper w ogóle przestawał istnieć, to samo Activision. No bo kind of tacy są tam ludzie, bo oni też nie dlatego, że po prostu mam takie podejście, a nie inne, tylko dlatego, że prawo tego wymaga i akcjonariusze. Więc wyobraź sobie przykładowo, że Steam staje się publiczny i w tym momencie ktoś przychodzi sobie do takiego AAA dewelopera i mówi, no spoko, mamy od was te kilka gier na naszej platformie, wiem, że do tej pory mieliśmy tam 20-80, no ale słuchajcie, czasy się zmieniają. My mamy tą ogromną platformę, mamy te miliony użytkowników, tak, setki już w tym momencie, bo to już podchodzi pod 200 milionów chyba. Mamy community, mamy potężny ekosystem, który był budowany przez 30 lat. Słuchajcie, to jest warte więcej niż 20%. Od przyszłego miesiąca czy od przyszłego roku wszystko zrównujemy na 4,60. I co ci biedni deweloperzy czy publisherzy by wtedy zrobili? Nie da się zbudować platformy w rok. Można powiedzieć, że jest pewna konkurencja tutaj u Epica, no ale wszyscy widzimy, jaka jest różnica między Epiciem a Steamem. I tak wszyscy by ludzie preferowali Steama. My tutaj, że tak powiem, w Gogu to bardzo dobrze wiemy, jak trudne jest budowanie i utrzymywanie platformy. No, na całym świecie praktycznie na PC masz 3, tak? Masz Epica, Steama i nas, jeżeli chodzi o wielkość i o ilość feature'ów. Oczywiście są też inne, ale jak spojrzysz sobie na ilość rzeczy, które one oferują, jeżeli chodzi o feature'y, to jest duża już różnica tutaj. Tak. Więc no, byłoby to naprawdę ciekawy temat. Znaczy to jest mój generalnie argument, jak rozmawiam z publisherami, którzy po prostu ślepo wydają wszystko na jednej platformie i w ogóle nie martwią się o przyszłość, bo w ich mentalność jest taka, że co się może złego stać, no nie? Ale jak im właśnie zadałem to samo pytanie, które tobie, że co byś zrobił, gdybyś Steam jutro do ciebie powiedział 40-60, to nikt nie miał na to dobrej odpowiedzi. No podniósłbym cenę gry, tak, która i tak się należy, tak, no bo to też jest, mamy całą serię problemów branżowych, jakby ich nie da się rozwiązać jednostkowo. No podnieś cenę gry, tutaj Piotrek Gnyb, pozdrawiam jak zawsze, pisze, że czyta użytkownikocentryczność Steama nie staje się problemem dla twórców, którzy mają coraz mniejsze szanse sukcesu na tej platformie. Tak, to też jest powracający cały czas temat. Ale chyba nie wiem, czy to jest aż tak duży problem, że Steam jest użytkownikocentryczny i przez to twórcy gier mają trudniej, nie? Znaczy nie, mi nie chodzi o to, że to jest problem, także że Steam jest użytkownikiem. Nie, to Piotrek pisał w komentarzu, wiesz, że czy to przypadkiem nie staje się problemem dla twórców? Wiesz co, wydaje mi się, że znaczy na pewno jest jakiś to problem, tak? Bo zawsze masz, bo Steam bardzo często jak pojawia się jakiś problem między twórcą a użytkownikiem, no to oni raczej starają się te problemy rozwiązywać na korzyść użytkowników, tak? No ale to jest też jeden z głównych powodów, czemu ta platforma jest tak potężna i dlatego konkurencja wokół Steama raczej tutaj nie ma żadnych szans, bo wiesz co, deweloperzy są tam, gdzie są użytkownicy. Czy publisher. Więc siłą rzeczy Steam tak samo jest, my mamy dokładnie taką samą strategię, tak, że
staramy się jednak robić tak, żeby nasi użytkownicy, no oczywiście nasi partnerzy byli zadowoleni. Często naszym kosztem jako platforma, ale absolutnym dla nas priorytetem jest zadowolenie przede wszystkim naszych użytkowników i naszych partnerów w tej kolejności. No i dobrze. A my bo jesteśmy to, przeciwni tutaj. tak, no kreatorzy są na samym końcu. Kto by się tam przejmował tymi, którzy tworzą? Nie, ja mówię ja nie mówię jako kreatorzy, tylko jako platforma. Także, że jak mamy interes użytkownika, interes publishera, interes Goga, tak? Tak, no bo jesteście tymi dobrymi, you are the good guys in the industry. No tak. I jednocześnie macie tą swoją misję. Preservation i nie-preservation. Ja nie wiem, czy ta misja dzisiaj się nie zmieniła, bo GOG istnieje, który teraz 16 rok, tak? 17 chyba nawet. 17 tak? już wchodzi, tak. No. Ja w ogóle jestem przez 16 lat. A dołączyłem rok po powstaniu, niecały, 6 miesięcy po powstaniu. To mów jak było na początku, bo myślę, że to jest też ciekawe story. Zanim sobie przejdziemy dalej, gdzie dziś jest GOG, to gdzie był GOG te zabawne 16 lat temu, jak dołączał?ś? Co to było za miejsce? GOG generalnie jak on zlaunchował to był 1 października, a ja dołączyłem 6 miesięcy później czy tam i mniej więcej 6 miesięcy później w marcu. I to była taka mała, część Reda, który no, jak tu ludzie może nie wszyscy pamiętają, ale generalnie GOG był założony przez Marcina Ilińskiego między innymi. To był generalnie jego pomysł, taki side project poprowadzony przez Piotra Karłowskiego. I to była taka, zbieranina, nie wiem, to było chyba 12 osób, jakie dołączałem, czy coś w tym stylu, ale to, co było niesamowite w tym wtedy, to jaka ogromna pasja tutaj była, ile to było energii i jaka niesamowita, wiara w to, że robimy coś fajnego. Ja tylko dodam, że dla wszystkich, którzy mogą mieć problemy z dodawaniem albo odejmowaniem, to jest świat w 2008 roku, czy 2009, bo rozumiem, że mówisz o marcu 2009 roku. Tak. To był świat przed Wiedźminem 2. Tak? Tak, chwilę przed. Ja tutaj generalnie siedziałem i, że tak powiem, wydawałem. To nie jest, że to było dawno temu. To nie jest, że to było dawno temu. To było 4 kryzysy globalne temu. Nie wiem ile wojen, ale na pewno 2 Wiedźminy i 1,5 cyberpunka temu. Więc też to zupełnie inny wszechświat był. To był świat zdominowany przez... Social media dopiero raczkowały wtedy, YouTube wtedy tak, dopiero... bo to był świat zdominowany przez retailerów sprzedających pudełka i MediaMarkt, który wyznacza, która gra jest spoko, a która nie jest spoko. To też jest świeży świat bardzo w perspektywie Steama, bo Steam wówczas funkcjonował. Pierwszy sukces chyba miał za sobą. Tak, około 6 lat. Ale to był moment, w którym Steam mógł, czy ja przynajmniej jako gracz z tamtego okresu, to tam Steam, Steam, tak, okej, jest tam, ktoś tam, trzeba grać w CS, żeby odpalić. Ale to nie był świat, w którym to nie był Steamocentryczny świat growy. Tak. Jeszcze nie wszyscy mieli wtedy smartfona i tak dalej. To jest generalnie, to był świat, który teraz ciężko sobie w ogóle wyobrazić, tak dużo się zmieniło, jak tak teraz o tym rozmawiamy, no nie? No i właśnie, jakby wtedy... Taki mieliśmy w GOG-u, jak startowałem. Bo to najlepszy typ monitora, tak, który daje ci bezpieczeństwo, bo jak ktoś zaatakuje cię w twoim pokoju, to zawsze możesz obronić się monitorem, bo to najlepsze urządzenie obronne. Ale jednocześnie, jak dzisiaj sobie to przypominam, szczerze powiem, jakby koncepcja wydawała mi się zawsze super spoko, ale jak przypominam sobie tamte czasy, to się zastanawiam, kto wtedy chciał płacić za ściąganie starych
starych, zwłaszcza z wczesnych lat 90. gier, bo pamiętam, że wtedy na samym początku no ciężko było ogarnąć licencję na wzięcie gry z końca lat 90., bo one się na GOG-u to dopiero po jakimś tam ładnym czasie zaczęły pojawiać, bo to jeszcze wtedy nie były stare gry. Tak, w 2009 roku gry, na których ja się wychowałem w 98, 99, no to nie były oldies No tak. jeszcze. Tak, ale to też był wtedy taki ciekawy okres, bo tam, jeżeli chodzi o kwestie techniczne, w ogóle to, co się działo w technologii, co nie i tak dalej, to się działo bardzo, bardzo, bardzo dużo. To wszystko szło do przodu, i to był właśnie ten taki świt, że tak powiem, digital distribution, tak? Że to był ten moment, kiedy właśnie przechodziliśmy z wersji fizycznych na wersje dostępne do ściągnięcia, ale też w kwestiach technicznych się bardzo dużo działo. Systemy operacyjne, wiesz, tam Windows to średnio wychodził nowy co 3 lata, no nie? Miałeś XP-ka, miałeś tam Millennium po drodze, potem Vista, jeszcze tam jakiś Windows 2000 się pojawił i tak dalej, i tak dalej. I to, co to powodowało, też nowe wersje DirectXa, więc generalnie ten okres był taki dość burzliwy, co powodowało, że gra, którą kupiłeś 3 lata temu, dzisiaj już ci mogła nie działać. Albo miała jakiś, wiesz, zrąbany DRM, bo wtedy też było totalne, taka wolna amerykanka, że tak się wyrażę, jeżeli chodzi o zabezpieczenia. One były naprawdę kreatywne, w takim negatywnym tego słowa znaczeniu, w tym sensie, że odpaliłeś grę po 3 latach i już nie byłeś w stanie nic z tym zrobić, tak? Kolejna kwestia była taka, że wszystkie gry DOSowe przestały działać, bo w momencie, kiedy Microsoft przestał w Windowsie supportować DOSa, w sensie MS-DOSa. Więc z automatu wszystkie gry, które miałeś z lat 90., tak? Klapa, tak? Tam były może nie wszystkie z lat 90., bo oczywiście końcówka lat 90. to też są już Windowsy, ale to jest stary DirectX. Bo tam Tak. DirectX w tym pierwszym okresie to też nowa wersja pojawiała się średnio co rok, aż do DirectXa 9, który no, potem już tam z 10 lat siedział w kilku wersjach, no ale te poprzednie wersje były problematyczne. Tam były oczywiście systemy Windowsa, które pomagały z tą kompatybilnością wsteczną, ale to się trzeba było bawić. Jako taki, wiesz, tak powiem, standardowy użytkownik, to nawet mogłeś sobie nie zdawać sprawy, że one tam istnieją. Więc to był taki okres, że wiesz, tak jak powiedziałem na początku, grę, którą kupiłeś 3 lata temu, już ci mogła nie działać, tak? A jeżeli coś kupiłeś, nie wiem, 5 czy 6 lat temu, to ci już na pewno nie działa na twoim nowym kompie. No i tutaj przychodzi GOG i mówimy, że hej, my nie tylko udostępnimy te gry do ściągnięcia, że będziesz mógł sobie je kolekcjonować, to my jeszcze zrobimy tak, żeby one działały. Jeżeli miał jakiegoś DRM-a, to ściągniemy, żeby się upewnić, że też w przyszłości ci to będzie działać, no bo to też jest bardzo istotne, że jeżeli gra ma DRM, no to nie można powiedzieć, że jest zachowana, tak? Bo to kiedyś przestanie działać, na pewno. Jeżeli są jakieś problemy z nowymi systemami operacyjnymi, to my to naprawimy. Jeżeli gra była na DOSie, no to my zrobimy taką wersję za pomocą DOSBoxa, którą po prostu sobie klikasz i działa. No i to była ta taka główna wartość, którą, że tak powiem, dawał GOG na samym początku. Jeszcze jedną rzecz tylko było dodam. warte te $5 czy tam $9, czyli te nasze 2 price pointy, które mieliśmy wtedy. To wtedy też jakąś wartością było, tak? No bo do dzisiaj to jest ta wartość, ale to jednak 15 lat temu była zupełnie inna wartość. Także w Europie chyba bardziej te pieniądze były ciężkie niż dzisiaj na pewno. A jednocześnie o jednej rzeczy, bo ja jakby sobie marzyłem w tym tam 2010 czy którymś tam roku, żeby pograć w Cezara Trójkę czy Anna 1602 i jakby był problem z dostępnością, tak, bo to nie były gry, które można było kupić w jakikolwiek sposób. Jeśli znalazłeś gdzieś używkę na Allegro, a już byliśmy przyzwyczajeni do e-komersowania się i to dosyć intensywnego, bo faktycznie my i cały świat cywilizowany miał już Amazona w tej czy innej formie i jakby były przyzwyczajone do zakupów online. Ale jeszcze wtedy jakby nikt nie był przyzwyczajony do tego, że można sobie usiąść i po prostu ściągnąć grę każdą.
i że to jest proste i łatwe i szybkie. I sobie myślałem, kurde, ale było, ja bym chętnie zapłacił, choćby tam te Anno kosztowało 50 zł, ale gdzieś tam, pamiętam, chyba wtedy znalazłem na Allegro jakąś tam używkę i koleś chciał 100 i sobie myślałem, come on, no, ta gra na premiery tyle nie kosztowała, nie? Więc jakby dlaczego? Ale no, jakby wymuszona była przez unikatowość. Więc też byliście dostępowym miejscem, tak? Ułatwialiście sprzedaż, która była wówczas skomplikowana. Dzisiaj chyba jest troszeczkę inaczej, ale jednocześnie, co sam przetestowałem na sobie, żeby Cywilizację 2 z 96 kupić, no to też jest problem. Bo de facto nie można jej kupić online'owo. Trzeba kupić używkę, no albo jakiś tam abandonware gdzieś tam ściągnięty, albo wersję przeglądarkową, nie? Ale, takiego czasu już... ale jak nie chcesz, ja chcę zapłacić komuś pieniądze za jedną z najgenialniejszych gier na świecie, która stworzyła największą serię strategiczną na świecie, tak? To tej 2 z 96 roku, bo to trochę tak od niej się, jakby jej ugruntowana pozycja Masz rację. realnie stworzyła całą serię, tak długoterminowo, to dzisiaj tej gry też nie można kupić. To jest trochę niesamowite, jak się nad tym zastanowić. No I nie. u was też jej nie ma. Dlaczego nie ma Cywilizacji 2 u was? To jest taki Musiałem temat, o że coś, wiesz, musiałem o jakąś grę spytać. Zaraz spytam nie, o oczywiście tego. możemy rozmawiać na ten temat. Jeśli generalnie powiem ci tak, jeżeli mamy listę top gier, Nie na wiem. których nie ma, to ja ci mogę powiedzieć na temat każdej z nich, gdzie to stoi. Tak, ja od Bo razu muszę naprawdę powiedzieć mega kudos za jakby cały reservation program, ale też te głosowanie online'owe na to, które tytuły jakby chcecie. No niestety tam mój ukochany MyF 2 jest dosyć daleko, ale trochę głosów ma. Powiem szczerze, że nie wgrzebywałem się jakby jaki tam proces dalej następuje. Tak jakby głosujemy i potem... Ile tysięcy znajomych muszę zachęcić, żeby zagłosowało na Gogu na MyFa 2, żeby on się pojawił szybciej niż później na sklepie. Powiem ci, że MyF 2 to jest taki skomplikowany temat, że jeżeli mi się to kiedyś uda na Goga I wiesz, co jest do Goga najgorsze? przeprowadzić, to będzie autentycznie achievement mojego życia. Najgorsze, bo ja mam jakby na płycie go, mam antologię gdzieś, ale nie chce mi się podpinać CD-ka. Najgorsze, że ta gra, jak ją sobie odpaliłem lat temu parę, nie pamiętam ile, i zagrałem, ona jest tak zajebiście trudna, jest tak niewybaczalna, że sobie myślę, tak, ja chcę w nią zagrać, ale tylko pierwsze 2 misje, bo później to już... Starczy. Tak, no bo to jest gra, przy której dzisiejsze RTS-y to nie mają podejścia w żaden sposób. To jest taki Tak. poziom trudności i niewybaczalności, bo to jest gra, którą musisz chyba nawet bardziej niż Komandosi, bo Komandosi 1, jak zrobiłeś 2 błędy albo 3, to już mogłeś loadować albo startować od początku planszę. Przy MyF-ie wystarczy 1 błąd i już musisz loadować albo zaczynać od początku. To zupełnie inne czasy były. Jeszcze się wtedy w te gry grało bez jakichkolwiek solucji i guide'ów, tak? Więc raz, że jest taki poziom trudności, a dwa, że masz po prostu 0 poradników. I to jak się w to grało, to po prostu ty i nie wiem, kilku kumpli z osiedla graliście w tą samą grę i wymienialiście się spostrzeżeniami, a ja zrobiłem to, a ja zrobiłem tamto i było lepiej, tak? To były ciekawe czasy. No teraz już tak nie ma. Dzisiaj już nie ma czasu. Teraz bo dzieci wpisujesz grają jak inaczej. przejść tego i masz kurde 40 guidów na ten temat, plus kilka wykorzystujących jakiegoś exploita, no nie? I to już nie to samo. No wiesz, youtuberzy też się ścigają właśnie w zrobieniu jak najciekawszego guida, tak? Ale to mniemam, że to wszystko wzrost kreatywności, więc Tak. może to dobry przejaw. No ale dobrze, jesteśmy fast forward do dzisiaj i ten GOG, jakby nie obraź się, ale jakby mam bardzo dużo, bardzo ciepłego miejsca dla GOGa w swoim sercu. Całej koncepcji i tego, i jakby też dumy z tego, że to polski sklep, polska organizacja i
I tak jak patrzę ja wiem, że ciężko konkurować ze Steamem, ale patrząc dzisiaj na rynek, na Steama, Goga, Epic Store'a i Xboxowego Store'a, to trochę, kurczę, mi się wydaje, że GOG mógł więcej osiągnąć, że mógł być na tym takim mocniejszym drugim miejscu. I mówię, misja samobójcza, ty bardziej dzisiaj, chyba bardziej niż kiedykolwiek, tak? Bo jakby wtedy musieliście konkurować z wzrastającym Steamem, który miał CS-a, więc miał zawsze bazę, a wy nie mieliście jeszcze Cyberpunka jako swojej bazy, to dopiero przy Wiedźminie Trójce doszło. Więc to trochę wina CD-u, że po prostu nie zrobił więcej gier i nie zrobił Wiedźmina GTA, żebyście mogli na nim swoją sprzedaż pociągnąć, ale to już jakby trudno. No, to wszystko wina CD-u. I potem konkurowanie z Epiciem, z Microsoftem musi być mega trudne, nie? Ale jak dzisiaj, kurde, myślę, te naście lat minęło i jakby dorosło pewnie ze trzecie pokolenie już teraz graczy lubiących grać w swoje stare gry. Kurde, mi się wydaje, że GOG powinien być większy. Zasługuje na więcej. Mi się wydaje, że jest w miejscu takim skomplikowanym, ale jednocześnie chyba i tak nadal macie. Większe community, bardziej zaangażowane niż na Epiku czy na Xboxie. Jakby chyba z większą jednak takim podejściem przyjaznym, opiekuńczym podchodzi się do twórców gier, do publisherów niż Epic czy Microsoft. Więc jakby macie po swojej stronie bardzo dużo. No nie macie Xbox Passa, tak? Nie. Więc od razu spytam, zanim mi odpowiesz, jaka jest przyszłość i jakie macie plany, żeby stać się takim mocnym numerem 2, to powiedz mi, kiedy GOG Pass będzie? Kiedy mogę zapłacić wam $10 miesięcznie, czy 15 i móc ściągać gry bez problemu? Bo ja chcę to rozwiązanie, ale wiem, że nikt innego nie chce. No wiesz co, ja też nie jestem, nie osobiście, nie mówię to jako gość, nie lubię generalnie pasów, aczkolwiek ja też rozumiem, że one mają wartość, tak, więc bo jest dużo... Wiesz, bo nie lubimy na świadomym poziomie. Nikt nie lubi płacić za kablówkę, nie? To nie znaczy, że nie płacimy. I tak chyba jest od 60 lat. Wiesz co, w tym momencie, powiem ci tak, my mamy bardzo dużo pomysłów, które chcemy rozważyć w tej takiej nowej naszej strategii na przyszłe lata. Strategia, która jest trochę stara, trochę nowa, tak? Bo jest wokół klasyków, wokół game preservation i wokół budowania community. Także to jest coś, co robiliśmy jako praktycznie od samego początku, ale nigdy to nie było naszym takim absolutnym priorytetem, a w tym momencie jest. Tak? Bo podczas... A co z quality grami? Bo nie usłyszałem tam tego. Jakby ja wiem, że to jest jakby część tego, co robicie. I jednocześnie w sumie nawet nie wiem, czy formalnie, czy nieformalnie, ale tak mi się wydawało, że gdzieś to usłyszałem po drodze, że staracie się przynajmniej trzymać formę. To znaczy stare gry, gdzieś tam stare weźmiecie do portfolio, ale z tych nowych jesteście wybredni, co jest na sklepie, żeby być trochę sklepem jakościowym. Nie? No bo jakby na Steamie mamy z tym problem, że jest po prostu masa gier średnich albo słabych, które przykrywają czasami te dobre, ale mniej rozpoznane. Wiesz co, generalnie my przez lata próbowaliśmy wiele rzeczy, tak? No bo jako GOG chcieliśmy się nie tylko... Takim naszym marzeniem byłoby naprawdę być taką drugą po Steamie niekwestionowanie platformą, tak? My robimy trochę swoje rzeczy, oni trochę swoje rzeczy, mamy jakiś overlap, ale to raczej są, że tak powiem, dwa różne typy użytkowników. No i był też taki okres, gdzie kiedyś dawno temu, może nie dawno temu, ale był okres, gdzie na Google zawsze była kuracja, tak jak my to nazywaliśmy. Czyli generalnie nie wszystkie gry były wydawane, z tych, które były zgłaszane, bo zależało nam na tym, żeby po prostu te gry, które już wychodzą na Gogu, odpowiednio rezonowały z naszymi użytkownikami, tak, że żeby móc każdą tą grę w odpowiedni sposób naświetlać, dawać jej fajne wsparcie marketingowe i żeby z tego nie zrobił się taki drugi Steam, gdzie albo jesteś w top sellerach, albo cię w ogóle nie widać, tak.
U nas każda gra miała przynajmniej swoje 5 minut na stronie i to nam całkiem nieźle wychodziło. Jakiś czas temu troszkę zmieniliśmy tą strategię i tak się zastanawialiśmy, okay, co by było, gdybyśmy, że tak powiem, zaczęli wydawać więcej tytułów, tak? Czyli wpuszczać praktycznie wszystkie te, które się do nas zgłaszają. Taki trochę eksperyment można by powiedzieć. No i w ciągu zeszłego roku wydaliśmy chyba około 1000 tytułów, tak? Co jest ogromnym skokiem do roku poprzedniego i jeszcze większym skokiem do roku jeszcze poprzedzającego, bo ta strategia jest chyba od 2002 roku czy coś w tym stylu. No i powiem ci, że to nie wypaliło. Tylko dodam, że jakby co ten 1000 znaczy, bo na Steamie się mówi o tych 15 tysiącach gier wychodzących rocznie, ale realnych tytułów tam wyszło w zeszłym roku 4000, więc jeśli uważasz, że wyszło 1000, to moim zdaniem jest to jakby rozmija się troszeczkę z chyba takim general recognition, który myślę troszeczkę macie pod tytułem, że u was wychodzi mało gier. Tak? A 25% realnych gier, znaczy w sumie źle użyłem słowa, ale realnych gier, tego co wychodzi na Steamie, to jest bardzo dużo. To nie jest, że tam mało. Jest mniej niż na Steamie, ale to jest jakby... Ja bym się spodziewał, że wśród tych 4000 gier, które wychodzi na Steamie, no to strzelałbym, że pewnie 1000 jest wartościowe, jeśli dobrze pójdzie. No. Tak? Więc jeśli u was wychodzą po jakimś tam prufie, tak? No bo Steam jakby nie prufuje gier, no to znaczy, że wydajecie dokładnie tyle gier, ile powinniście, tak? Mhm. Tak, no właśnie w dużej mierze tak było, tak? Generalnie, wiesz, to jest ogromna praca, bo też w odróżnieniu od Steama, bo na Steamie to masz taki self-service, tak? Ustawiasz wszystko sam, wysyłasz approval, tam ktoś na to patrzy, daje ci feedback albo nie i tam gra przechodzi dalej. U nas jest to znacznie bardziej skomplikowany proces, ponieważ każda gra ma swoje takie, nawet przy tych 1000 gier. My staraliśmy, żeby każda gra jednak miała te swoje 5 minut. No wiesz, każdy release to był odpowiedni news post, to było naświetlenie na głównej stronie, to były jakieś socjalki, jakieś inne rzeczy z tym związane. Każda gra też wydawana na Google przechodzi przez nasz QA, także nawet jak było te 1000 gier, tak, to każdy jeden release był sprawdzany, tak. No i tam naprawdę to nie jest tak, że to była taka, że tak powiem, bez sensu robota, bo my tam naprawdę znajdowaliśmy masę rzeczy, które nie trafiły potem do naszych użytkowników w finalnych buildach. Więc ta jakość była utrzymywana jakoś nawet przy tym 1000 tytułów, tak? I z tej jakości nigdy nie chcieliśmy zrezygnować. No ale tak doszliśmy do wniosku pod koniec zeszłego roku, po wielu analizach i po też rozmowach z naszymi użytkownikami i tego, jaki mamy feedback, co nie i tak dalej, że jednak lepsze było to takie bardziej curated approach, w którym poświęcamy dużo więcej uwagi każdemu release'owi. Tak? No bo jeżeli mamy ich 1000, no to jesteśmy w stanie poświęcić dużo mniej uwagi, niż żebyśmy mieli ich 500, obviously, tak? Bez jakiegoś naprawdę skalowania firmy, a nawet nie o skalowanie chodzi. No mamy jedną stronę, tak? No ona większa nie będzie, tak? Można scrollować dalej, ale to nic nie da. Więc tutaj troszeczkę robimy powrót do tej strategii, która była wcześniej, ale to, co się zmienia na Gogu, to jest właśnie to, o czym wspomniałeś, czyli Game Preservation Program i ta Dreamlista, która jest featurem, to są te dwa projekty, to jest praktycznie pochodna naszej nowej strategii, tak? Bo tych rzeczy będzie więcej. A ta strategia generalnie polega na tym, że hej, my generalnie chcemy się skupić na game preservation, tak? Bo nikt inny tego nie zrobi za nas. Bo nikt inny nie ma takiego know-how. Nikt nie ma takich narzędzi, które były dewelopowane przez 16 lat. I już widzimy w tym momencie, że klasyczne tytuły, i tutaj wielka gwiazdka, co to jest klasyczny, zaraz do tego dojdę, już w tym momencie coraz gorzej zaczynają działać. Nawet tytuły, które były wydane powiedzmy te 8 lat temu, tak? Bo niby się odpala, tak, ale próbujesz zmienić rozdzielczość i już nie, i gra ci się crashuje. Albo odpalasz grę i próbujesz alt-tabować, już nie możesz wrócić, masz czarny ekran, tak? I to są gry wydane 8 lat temu.
Więc zauważyliśmy, że hej, to jest generalnie coś, co moglibyśmy potencjalnie jako GOG zaadresować, tak? No bo 8 lat temu gra już ma jakieś problemy, 10 lat mają gry jeszcze większe. Tak jak zaczęliśmy w ogóle pracę nad tym preservation programem, nad pierwszym tym zestawem gier, który tam trafił, tak sobie myślimy, że no wiesz, no będzie dobrze, że tak jak zaczniemy te gry sprawdzać, to raczej wszystkie dużo z nich będzie ok, bo one były kiedyś dobrze zrobione, przetestowane i w ogóle wszystko było cacy. Powiem ci, że mniej niż 30% działało tak, jakbyśmy tego chcieli. W sensie one się odpalały. To nie jest tak, że my sprzedawaliśmy gry, które nie działają, tylko po prostu coś było tam nie tak. Coś, wiesz, albo zmiana rozdzielczości, albo ten alt-tab, o którym wspomniałem, albo coś z kontrolsami, albo coś z cyklami było nie tak. Na Steamie chyba raz w tygodniu zawsze wychodzi jakaś w miarę duża, czy tam jakaś średnio duża gra, która od razu ma z miejsca pod górkę, no bo się okazuje, że optymalizacja nie działa, to coś. No, nawet Monster Hunter ostatnio też miał z tym problemy, tak? Dokładnie, więc 50% positive reviewsów. Tak, i no z tym jakby chyba też nic nie zrobicie de facto, nie? No bo jakby... To są nowe gry. Tak. Ale dokładnie to adresujemy preservation programem. Bo jak gra startuje do programu, czemu to jest takie istotne, tak? Bo wszystkie gry, które są w programie, są utrzymywane powiedzmy w czasie rzeczywistym. Że my nie dość, że przed dodaniem gry do programu pewniamy się, że wszystko jest super, tak? I że w tym momencie ta gra korzysta z naszych najnowszych narzędzi, które zapewniają kompatybilność. My także ustawiamy, że tak powiem, pewne systemy, które zapewniają, że ta gra będzie działać w przyszłości i jeżeli coś się z nią pojawi nie tak, to od razu nam się, że tak powiem, zapali czerwona lampka i te gry priorytetowo trafiają z powrotem na stół i są naprawiane. I my naprawdę mamy w tym momencie narzędzia, które nam pozwalają to robić w skali. No bo my w tym momencie w programie mamy 106 tytułów chyba, no to nie ma publishera na świecie chyba, który by na bieżąco utrzymywał 106 tytułów i update'ował. I teraz moje pytanie, bo jakby ja rozumiem, że możecie nie lubić się z GOG Passem, chociaż ja bym zapłacił. Tak, Znaczy, bo tego nie chce mi powiedziałem. się... Zaczął, że tego nie powiedziałem. To jest moja osobista opinia, że nie lubię pasów, ale rozumiem, że są użytkownicy, którzy to lubią i my, że tak powiem, eksplorujemy bardzo wiele w tym momencie różnych opcji. Ja się mega się z tego cieszę, że potwierdziłeś, że robicie GOG Passa, bo tak naprawdę mówię, czy ja wydaję tyle dolków, czy tyle dolków, to whatevs, nie? Na sam koniec dnia ten abonament robi się trochę takim, wiesz, płatnym browserem, nie? Tego, co jest teraz spoko, bo ja na Xbox Passie, jak płacę, to nie płacę po to, żeby mieć dostęp do gier, tylko trochę po to, żeby mieć platformę dodatkową, którą sobie przeglądam raz na 2 tygodnie i a co jest teraz dostępnego, a to może sobie przetestuję. Bo nie chce mi się płacić dodatkowo za grę, którą kupię, ale może zagram, a potem nie zdążę zwrócić i bez sensu płaciłem pieniądze. Więc to jakby płacę trochę jakbym płacił za telegazetę, nie? To jest same, tak? Jakby moje postrzeganie pieniędzy jest tutaj mega zaburzone, a jednocześnie człowiek jest przyzwyczajony do płacenia kablówki i takie płacę za streamingów miliard, tak też płacę pasy i pewnie będę płacił. Czy to 5 czy $10, luz. Zwłaszcza, że mam jakąś tam listę gier taką w głowie na GOG-u, w które bym zagrał, ale nie chcę mi się ich kupywać, bo wiem, że zagram w nią raz na pół roku przez godzinę. Nie chce mi się płacić $10, bo wolałbym... Czekam, aż zrobicie GOG Passa. To wtedy użyję. Ale to jakby pomijając zupełnie i fajnie jakby, że macie jakby... Jesteście otwarci na różne koncepcje i jakby jednak macie strategiczne podejście trochę skomplikowane, bo macie dużo jakby pól do pokrycia. Ale to, co wspomniałeś o publishingu, bo to jest moim zdaniem mega ciekawa przestrzeń, tak się super nad tym zastanowić. Czym jest problem, jak studio wrzuca na TikToku swój fajny filmik, swojej nowej, zbliżającej się gierki, jakby
dlaczego dla was to jest problem, że ten ktoś wrzuca link, wrzuca filmik? No właśnie dlatego, że on wrzuca go tylko z jednym linkiem. Jak staram się followować ile tylko mogę na TikToku, Twitterze i tak dalej, to się praktycznie rzecz biorąc nie spotkałem z tym, żeby ktoś wrzucił link do Goga. A moim zdaniem absolutnie powinien. Mhm. Już pomijam, No czy jest masz rację, tańsza, czy moim też. droższa, nie? Ja jakby i dlatego się zastanawiam, czy też jakaś forma publisherska, bo i tak jesteście sami publisherem, wychodzi na to, z tego co mówisz. Tak, de facto nie jesteście tylko sklepem, jesteście hybrydowym publisherem, tak? Albo hybrydowym publisherskim supportem dla wydających gry. Bo to Wiesz bardziej jest co, dla masz nich rację. pomoc niż dla was, nie? Bo ile wy na tym zarabiacie, no to już jakby jest oddzielna kwestia. Ale tak super się nad tym zastanowiwszy. Macie wartość dodaną, którą jakby no może się skapitalizuje, może nie w long termie. Czy studia to docenią, czy nie, nie wiem. No już jakby Epic starał się i zmieniał procenty podziałowe i trochę na tym ugrał. To, że nie potrafili tego ogarnąć, no ja rozumiem, to już to omawialiśmy, jakby byli zajęci walką z Apple'em. I to też rozumiem. Ale w waszym przypadku, jak macie komfort CD-pu za plecami i jakby zaraz wam strzeli, czy jakby koń wystrzeli w pościgu, bo będziecie mieli 2 silniki tak naprawdę boostujące was i to jest spoko. Ale jednocześnie jakby tracicie na tym, że ludzie nie są przyzwyczajeni do klikania w linki do Goga, a mogliby. To tylko kwestia incentyw dla studia, bo to studio decyduje, który sklep szeruje. Tak? Bo w świecie retailowym, czy kupię w Media Expercie, czy Mediamarkcie, czy Euro, to trochę decyduje jakby ja sobie, który sklep wolę, ale sprawdzę we wszystkich. Ale jak jest promka gdzieś tam, no to producent dba o to, żeby był link do danego sklepu w danym momencie. A u was, pomimo tego, że macie taką olbrzymią wartość dodaną i też poza Steamem jedyną przestrzeń community, tak? No bo na Epiku nie ma, nawet przestrzeni community nie ma, tak? Aż takiej jak u was. I to samo na Xboxowym storze, tak? Już pomijam, że jakby tam pewnie dałoby się jeszcze dołożyć do tego, no bo jakby zawsze się da, ale jakby pierwszy problem taki globalny to jest zaangażowanie studiów w to, żeby was trochę boostowali dodatkowo. Znaczy, no masz rację, tak? To jest taka, że tak powiem, nieustanna walka, bo faktycznie tych linków czasem nie ma. Znaczy, na szczęście przy tych, że tak powiem, takich najistotniejszych tytułach, to my staramy się, znaczy to publisher, mamy dobre relacje z bardzo wieloma dużymi publisherami i tutaj, że tak powiem, tego problemu, o którym wspomniałeś, nie ma, tak? No i na przykład, no nie wiem, THQ to zawsze było naszym bardzo dobrym partnerem, to samo Larian i wielu innych. No ale tak jak mówisz, to nie zawsze. I tutaj też Dungeons of the Amber Griffin wspominają na YouTubie, że nie macie też systemu eventowego, promkowego, który no, generuje jakieś tam tak. Macie jakieś tam ogólnie sale, ale chyba tak, ale widzisz, jakby macie, ale już masz na żywo przykład, że ktoś komentuje naszą rozmowę i jakby wie, że tych newsów, czy tych eventów mogłoby być więcej, albo realnie odbiorcy mogą być nieprzyzwyczajeni do tego, że macie intensywny system eventowy, nie? Tak. Myślę, że chyba to jest jakby nie do końca, niewystarczająco dużo ludzi o tym wie, jeśli to się zdarzy. Bo ja też jak przeczytałem ten komentarz, to myślę, a tak, no nie macie, nie? A potem dopiero musiałem sobie przypomnieć, nie, macie, ale jakby co, to nie ta skala, nie? To Nie jest ta generalnie, częstotliwość.
To jest generalnie jeden z tych problemów, które my teraz staramy się w tej nowej strategii naszej zaadresować. I to tak szczerze mówiąc był prawdopodobnie to był taki nasz blind spot, że my z naszej tej bańki tutaj sobie myśleliśmy, że ta cała wartość, którą my wnosimy, że ona jest taka oczywista, tak? Bo tutaj wiesz, robimy bardzo fajne promocje, mamy tego naprawdę dużo, mamy te takie newslettery, jak jesteś zapisany do naszego newslettera, to praktycznie co tydzień dostajesz 2 z grom, która jest na promocji specjalnej, niższej niż ta gra w ogóle historycznie była. To jest minimum plus 5%, tak? Więc tu też jest, to warto, że tak powiem, być zapisanym do newslettera, bo tych promocji tam tak zwanych specjalnych jest tak naprawdę dużo. Tylko, że tak jak tutaj, to generalnie pytanie pokazuje, wydaje mi się w dużej mierze to, z czego my sobie zdaliśmy trochę niedawno sprawę, że brand awareness tak globalny o Gogu, o tym co my robimy, o tym jak my robimy, jaką my wartość w ogóle tutaj wprowadzamy, jaką my już mamy, czym się różnimy w ogóle od Steama, czym się różnimy od Epica. Wydaje mi się, że mogliśmy tutaj zrobić dużo lepszą robotę na przestrzeni ostatnich lat. I niewykluczone, że wtedy bylibyśmy w dużo teraz lepszej pozycji, bo tak jak wspomniałeś, że tyle lat minęło i ten GOG wydaje się, że powinien być troszeczkę wyżej. I powiedziałbym, że mówię, dostaliście dodatkowe wrotki w postaci Wiedźmina, no i potem Cyberpunka, w portfolio, tak to nazwijmy, dopiero gdzieś tam na 8. okrążeniu, tak to nazwijmy, na prawie że ostatniej prostej, te ostatnie 3 lata, no, Boże, 4-5 lat. Tak. Bo 7 lat temu to jakby było niezauważalne, więc tu ja to rozumiem. To chyba czas musi minąć. Tylko teraz też jakby jest inny problem, bo z jednej strony macie te pokolenie wczesnych boomerów, myślę, że tak można nazwać. W sensie, ja jakby nigdy się nie jarałem NFS-em Undergroundem, nie? Ta gra w jakiś dziwny sposób stała się takim wyznacznikiem tego pokolenia trochę po moim, czy tam naszym pokoleniu, tak? Bo ty też jesteś równie... No ja na studia grałem w to, no proszę cię. No grałeś, bo ty jesteś, który też 86, czy 5? Ja jestem 4. 4, no to ty jesteś jeszcze, ale to... Dokładnie. Come on, jak wyszło NFS, no to tam już, wiesz, powoli byłeś na którym? 3. roku, czy tam 4? NFS Underground? Nie, proszę cię. 2000, chyba, że 2, no to jakby... O jedynce mówię. To był no chyba to pierwszy okay. wtedy, jeżeli dobrze pamiętam, albo drugi. Tak, ale wiesz co chodzi, jakby to jest de facto gra takich troszeczkę młodszego pokolenia od nas. Bo jakby dla mnie grą wyścigową życia jest Colin McRae, więc jakby... ale to dlatego. Ale jest całe pokolenie tych młodszych boomerów, już teraz prawie niedługo boomerów, tak? Tego pokolenia 90... bliżej połowy lat 90., tak? Które już teraz, zaraz, no, będzie się starzeć, bo będzie po 30. I nie wiem, czy oni jakby mają docenienie Goga, a jednocześnie wy tak naprawdę musicie myśleć chyba trochę tak myślicie, to żadna tajemnica, w perspektywie długoterminowej, CDP-owej, tak to nazwijmy, w sensie gdzie będziecie za 10 lat, czy 15, czy 20. Więc No dzisiaj tak. pewnie zaczynacie trochę w głowie i nie tylko robić rzeczy dla dzisiejszych zoomerów, tak? Chyba troszeczkę tak naprawdę? Trochę Bo ja tak. nie wiem, czy nie będziecie musieli zająć się portowaniem gier z mobilek na PC-ta tak naprawdę, żeby te zoomerskie dzieciaki do siebie ściągnąć, tak? Znaczy, wiesz co, Będziecie to portować z mobilek? Bo są jakby, jest masa firm się w tym, jest trochę firm w tym specjalizujących się i jak tak sobie o tym pomyślałem i gdzieś to usłyszałem ostatnio na konferencji, że jest to jakiś tam trend przyszłości, nie? Że dzieciaki będą chciały grać w Brawl Stars na komórce i jak wrócą do domu, to najśmieszniejsze jest to, że chyba to nawet by było zdrowsze, gdyby grał na monitorze w Brawl Starsy, niż siedział w komórce, tak? Jakby ja bardziej jestem w stanie
też skontrolować, nie? Jak mój syn będzie grał na kompie, to ja bardziej widzę, w co on gra. Tak? Ja jestem bardziej w stanie jakby tam, no powiedzmy, trudniej jest ukryć. Ale No. jest i wygodniej. Trochę nie psuje sobie kręgosłupa. Będziecie portować z mobilek na PC-ta? Powiem ci, że mamy w tym momencie wystarczająco dużo gier, na których się powinniśmy skupić, bo mamy 2,5 tysiąca tytułów, które mają potencjał wejścia do programu, a jesteśmy na 106. Tylko, że Więc- dzieciaki, wiesz, że dzieciaki nie będą grały w nic, co nie jest też na komórce. Tak, masz rację. Znaczy to jest ciekawy temat, tak? Bo to jest na pewno w coś, co my będziemy musieli prędzej czy później spojrzeć, jeżeli jak będziemy rozwijać program. Na razie jesteśmy dosłownie na 3. miesiącu praktycznie po launchu programu. Jeszcze jest bardzo długa droga przed nami i musimy to jakoś priorytetyzować. Bo wiesz, my generalnie mamy taki bardzo prosty cel. My generalnie chcemy być najlepszą na rynku platformą na backcuty. Tak? Na gry, które wyszły powiedzmy 5-10 lat temu. Tak? Bo dla człowieka, który ma dzisiaj 20 lat, gra, którą wyszła 10 lat temu, to jest dla niego, wiesz, początki szkoły podstawowej. A dzisiaj już myśli o studiach, tak? Czy już jest nawet na studiach. Więc to jest dla niego jakiś absolutny klasyk. I to, co my żeśmy zauważyli, hej, że te gry coraz gorzej działają. A jeszcze masz za rogiem masz minus 12, tak? Który ciężko powiedzieć, co tam w ogóle się będzie działo. Na pewno kompatybilność, jak przy każdej kolejnej iteracji Windowsa, będzie lecieć w dół. My już teraz widzimy, że jest problem i mamy naprawdę masę niesamowitych tytułów wydanych tylko 10 lat temu, które już ewidentnie coś tam zaczynają już z nimi szwankować, tak? No, taki mały spoiler, w tym roku będziemy mieli taką promocję na klasyczne gry, czyli gry, które mają 10 lat, obchodzą w tym roku 10. urodziny i to będzie Fallout 4 i Witcher 3. Promocja się będzie nazywała Feeling All It. Ja jeszcze Dragon Age musicie dorzucić, bo to jakby same. To swoją... I Skyrima, sorry, i Skyrima. Musicie wielką czwórkę zrobić. No, proszę cię, Skyrim to już jest po prostu ancient history. To jest gra z którego? 2011? Tak, niestety tak. No i powiem ci, że oczywiście ona miała te reedycje, które tam ją trochę odświeżały, co nie i tak dalej. Ej, w ogóle musicie mieć remastera Obliviona, to ja chcę tylko u was kupić, bo ty jesteście jedyną słuszną platformą do kupienia tej gry dla emerytów. Zgadzam się. Zróbcie z tego jakiś event, bo To, zawsze Misty Pop się podśmiewa ale właśnie, z Oblivionem. to jest trochę nasz cel tutaj, tak, że słuchaj, są tacy ludzie jak my, no nie? My chcemy sobie Tylko zagrać my nie możemy robić rzeczy dla siebie, nie? To jest jakby problem. Bo to też jest mój problem. Muszę zacząć zapraszać młodszych gości, nie? Bo jakby wszyscy myślimy tak samo. O sobie, że się znamy i tak dalej, to my to nie całe się znamy, tak? No, co my wiemy o casual gierkach, w które grają dzieciaki na komórkach, nie? Jakby wystarczy parę tylko filmików zalajkujesz na TikToku, indie związanych, to od razu zauważysz, bo ci to podpowie algorytm, że będą pokazywać nowe gierki i myślisz sobie, wow, ale fajna gra. Absolutnie nigdy nie zagram, bo jestem stary i za dużo gram w cywilizację, tak? Tak. Ale to tam jest core. I tak i nie, ale inaczej. Generalnie my chcemy zaadresować skupić się, bo jak jest coś od wszystkiego, to jest do niczego, no nie? Tak naprawdę. Więc my chcemy się generalnie skupić na pewnym, powiedzmy, rodzaju użytkownika, rodzaju gracza z pewnymi konkretnymi potrzebami. I chcemy być po prostu pewni, że my te potrzeby adresujemy w najlepszy możliwy sposób. Że nie ma innej platformy na rynku, która robi to lepiej od nas. I te potrzeby, które my zidentyfikowaliśmy, są właśnie wokół tych, że tak powiem, starszych tytułów. Tytułów, które mają powiedzmy 10 lat plus, tak? I jeszcze raz podkreślę, tu mówimy o takich tytułach jak Witcher 3 czy Fallout 4, które wyszły dokładnie 10 lat temu. I jakie tu potrzeby adresujemy? Bo w tym momencie, jak wiele z tych starszych tytułów odpalisz sobie na Steamie, to tam są właśnie te stare buildy, które mają te 10-15 lat i one mogą ci szwankować.
i nie każdy ma tyle energii i tyle czasu, żeby próbować to troubleshootować. Tak? Ty chcesz po prostu przyjść, odpalić, pograć 20 minut, wyłączyć i się tym nie przejmować. I to jest ten experience, zapłacić który my za to. chcemy. Tak, i to jest generalnie ten Ja experience, nie wiem, czy to który- jest dobre, co teraz powiedziałeś, ale okej. Jak przesłuchaj przepraszam, sobie bo jeszcze może raz, cię żeby... Bo może cię źle usłyszałem. Nie. Pomijając jakby to, bo mówisz o technikaliach. Ja osobiście bardzo w to nie wierzę. Nie? Jakby ułatwianie tak do pewnego momentu, moim zdaniem. Bo mi się wydaje, że i to wielokrotnie powtarzałem i chyba nadal będę, bo mi się wydaje, że corem Goga nie jest dostępność tak naprawdę, czy technikalia w ten czy inny sposób, ale bardziej na pewno to podejście jakościowe, ale i nostalgia. Ja myślę, że każde pokolenie graczy zawsze ma tą nostalgię w sobie. Dokładnie. Każde pokolenie misuje jakieś tam gry. Ja wyobrażam sobie, że gdybym był dzisiaj 20-parolatkiem, to za 5 lat, jak już będę mocno się starzał growo, to chciałbym zagrać, chciałbym, żeby ktoś mi przypomniał, jakaś platforma, że jak grałem Wiedźmina, jak byłem w podstawówce, czy tam w Fallouta 4, to że nie zdążyłem wtedy zagrać w Dragon Age'a, nie? Ja bym chciał, żeby była platforma, która mi wiązuje mnie emocjonalnie. Bo ja dzisiaj jestem związany z Gogiem, ale myślę o swoim 8-letnim synu, który jest jeszcze przed tym okresem, jeszcze tą nostalgię sobie zbuduje. I mniemam, że może dzisiaj nie musicie strategicznie myśleć o planach pod niego stricte, ale pod chyba gdzieś tam jego starszego, trochę rówieśnika dzisiejszego 16-latka. Jak go zachęcić za 7 lat do użytkowania Goga? I mi się wydaje, że technikalia wszystko spoko. Jakby cenowość i tak dalej, te wszystkie jakby rzeczy kontentowe ważne są, ale mi się wydaje, że macie tu taką unikalną okazję wyróżnić się spośród innych sklepów nostalgią, uczuciami i takim real gamerstwem. Jak I najbardziej. się zastanawiam, czy ten współczesny, nasze pokolenie może to rozumie i jakby jest z tym związane. Te troszeczkę młodsze dzieciaków z lat 90. pewnie też, ale późnych milenialsów, wczesnych zoomerów, myślę, że musicie tą historię opowiedzieć jeszcze raz tym ludziom. Tak, jak najbardziej masz rację. Czy wiesz co, chcę, żeby to było jasne, tak? To, co ja mówię o tych kwestiach technicznych, to jest tylko istotny, ale jeden z kawałków układanki, tak? No bo to nie jest tak, że one mają po prostu te tytuły u nas po prostu działać i się kurzyć, tak? Bo tylko, że technikalia są istotne dlatego, że raz, że jesteśmy w tym bardzo unikatowi, a dwa, że musisz mieć jakieś podstawy, tak? To, o czym mówimy, musi działać. Taka oczywista oczywistość, tak? Ale dalej mamy te wszystkie inne aspekty, które są z tym związane, które promują te gry, które mówią ciągle o tym, czemu te gry były niesamowite, czemu one są ciągle uważane za genre defining. I poprzez to zachęcanie właśnie tego nowego pokolenia, żeby po prostu te gry próbowało. Wiesz co, i wydaje mi się, że to się dzieje, a będzie się działo potencjalnie jeszcze bardziej, bo przykładowo jak my ostatnio sprawdziliśmy, jacy ludzie u nas kupują Heroes of Might and Magic 3, no to sobie myśleliśmy, że tak przynajmniej jest 35 lat plus. A tu się okazało, że zdecydowana większość to jest 30 i mniej i ogromna też część to jest poniżej 20 lat. Okay. Bo to jest Bo po prostu... To też jest nadal po prostu good old game, tak naprawdę. Dokładnie. I teraz zobacz, mamy oczywiście ten taki dziwny okres między tam latami, powiedzmy między 2000 a 2006, gdzie te 3D tak raczkowało, te tytuły się w dużej mierze słabo starzały, aczkolwiek mamy takie perełki jak Vampire the Masquerade, który mimo, że wygląda nie jak tam powiedzmy nowy tytuł, to ciągle ma tak niesamowity klimat, że ja 3 lata temu to przeszedłem po raz pierwszy w życiu i po prostu mnie tak to wciągnęło jak mało który AAA obecnie. No ale od pewnego momentu ja bym wysnuł taki argument, że gry praktycznie przestały się starzeć.
że mamy gry wydane w 2009 roku, 2010 i jak teraz patrzysz na te tytuły z tamtego okresu, no to nie masz takiego wrażenia, Boże, jakie to jest stare, tak? Bo przypominam, Skyrim wyszedł wtedy. Tak, ja znowuż Crash. przypominam Obliviona, który do dzisiaj, jak sobie zagrasz, to jest bardzo decent gierka, tak? Proszę cię, no Oblivion, Morrowind, to są ciągle gry, które się na Gogu niesamowicie sprzedają. Akurat Morrowind jeszcze tyle był taki- samo unitów. Morrowind jeszcze był taki pusty, no bo jakby wtedy ciężko było generować, wypełniać, tak? To nawet Tak. początki World of Warcraft to też był mega pusty świat. My byliśmy do tego przyzwyczajeni, tak? Że jednak jest 3D i z tego się cieszmy, tak? No jakby pierwszy Sirius Sam to wielka pustynia, na której masz wrzuconych dużo potworów i that's it, nie? To był jakby plus. Co nie zmienia faktu, że w tego ostatniego Sirius Sama mega się zagrywałem, tak? I była to super gierka, ale jednocześnie chyba nie przeszła próby czasu, Tak. próby pokoleniowej, o tak powiem, bo ona nie zawładnęła umysłami, tak jakby Doom i Wolfenstein, jakby tą próbę przetrwały, bo stały się zupełnie innymi grami, tak? Ale Sirius sam tego nie zrobił niestety. No tak, zdecydowanie są gry, które starzeją się lepiej, starzeją się gorzej, tak? Ale tak jak mówię, jest ogromna, wydaje mi się, rzesza, w szczególności w tych tytułach wydanych na powiedzmy 2009 rok i dalej, które ciągle są absolutnie niesamowite i nawet graficznie się bardzo nie zestarzały, tak? Bo niektóre powiedzmy AAA wyglądają gorzej, ale to już inny temat. Nie wchodź w to. No i wiesz, i to jest coś, co z tego co ja widzę, to co ludzie odkrywają, tak? Co ja widzę, co my widzimy, bo naprawdę ten profil użytkownika, jeśli chodzi o wiek przy tych tytułach, jest zaskakująco niski. W sensie takim, że to są młodzi ludzie, którzy czasami nawet, wiesz, jeszcze nie żyli w momencie, kiedy dana gra była wydawana. To jest w szczególności prawdą przy Heroes of Might and Magic 3. Więc tam jest ta wartość ogromna i my jesteśmy tą platformą, która właśnie chce się skupić na celebrowaniu tej wartości, pokazywaniu nowym pokoleniom, czemu te gry, jak wychodziły wtedy, były tak absolutnie niesamowitymi hitami, tak? Bo tam są rzeczy, które się absolutnie nie zestarzały i które się nie zestarzeją. Tak jak dobry film, jak dobra książka, nie ma znaczenia, tak? Przeważnie, czy książka była napisana, wiesz, 5 lat temu, czy 50 lat temu, możesz tak samo się świetnie bawić i ją czytając. I gry już doszły, można powiedzieć, do tego momentu, tak? Że te 15-20-letnie tytuły, one się nie zestarzają nigdy, są absolutnie ponadczasowe i nawet tytuły z lat 90., tak, są też ciągle czymś, co może sprawić ogromną frajdę, jeżeli odpalisz nawet, wiesz, młody gracz, który ma powiedzmy nie wiem, 15 lat. A też jest taka fajna rzecz, którą ja ostatnio zauważyłem, że teraz dzieciaków grafika już nie interesuje. Takie mam wrażenie. Tak. Oni tak totalnie mają absolutnie... Byłem ostatnio właśnie u takiego znajomego, no i tam jego dzieciak ma chyba 11 czy 12 lat. No ja patrzę, ma wiesz, super komputer, co nie i tak dalej. On gra w Robloxa, tak? Mhm. Gra, która wygląda po prostu jakby wyszła 20 lat temu, to byłaby uważana ta grafika za słabą. Jemu to nie przeszkadza. No tak. Tak? Ja mu pokazuję i tak zrobiłem wtedy taki pewien eksperyment. Pokazałem mu jakąś, wiesz, super graficznie grę, która wtedy wychodzi, chyba to był Elden Ring. Zapytałem, czy chciałbym w to zagrać zamiast Robloxa, co nie i tak dalej. Weszłem w nim taką dyskusję, bo po prostu chciałem zobaczyć, o co chodzi. I na nim to nie robiło, mówię, że fajne, ale na nim to absolutnie nie robiło żadnego wrażenia. To było dla mnie takie bardzo ciekawe uczucie, bo za moich czasów, że tak powiem, każda nowa gra z lepszą grafiką to było takie, o mój Boże. Także taki trochę eye-opening. Nie wiem, czy się z tym zgodzisz.
Wiesz co, tak, bo jakby ty mówisz, a ja cały czas myślę o tym, czy wy nie powinniście robić turniejów lanowych, jakąś tam aktywację dla dziadków w ramach platformy, więc tu Ja bym Roblox to by chciał się zrobić. pod to by się Roblox też jakby podłączał, No. ale to macie duży problem, o tak bym powiedział. Macie duży problem, bo jesteście fajnym miejscem, organizacją z duszą, gdzie absurdalnie, hardkorowo nieprzystosowaną wręcz do konkurencję, bo to się chyba też tak naprawdę rzadko zdarza, żeby też nie oszukujmy się, osiągnąć tyle, co osiągnęliście jako GOG i jednocześnie mieć jeszcze tyle do zrobienia przed sobą i co parę lat wyskakuje coś tam nowego, no bo tak tylko mogę sobie wyobrażać, jakiego table flipa robiliście, jak Microsoft ogłosił cały swój Xboxowy, pasowy program Indie, tak? Albo jednocześnie, albo trochę później Epic ogłosił swoje plany na Epic Store'a. No, Ale jednocześnie, no. ale jednocześnie na sam koniec potwierdziło się to, co można by było zakładać na samym początku, że te duże organizacje i Epic i Microsoft mogą ugiąć się pod tymi małymi problemami i tymi małymi taskami, które trzeba zrobić dla ekosystemu graczy, które wy robicie. I community, i taki care, i taki support, i to wszystko w jednym, tak? Bo na tych polach i Microsoft, i Epic tak naprawdę poległy. Tak. I nie wiem, czy nawet się wydaje, że zaczną się tym przejmować. Ja nie wiem, tam chyba nawet nie ma na to jakiegoś większego planu, tak? Bo nikt tam nie pisał w roadmapie, że zaczniemy w końcu, przynajmniej z Epica, że zaczniemy w końcu zajmować się Epic Storem, tak? No chyba nikt tego nie ogłosił w żaden sposób, a Microsoft no, się zastanawia nadal, czy produkować Xboxy, tak? Więc też jakby nie rozmawiają o głównym problemie, który mają na swoim sklepie, to że jakby na Xbox Passie nie przeglądasz sklepu, żeby poczytać o grach, tylko no, patrz, co jest w promce. A całą resztę komunikacji z światem gier robisz na Steamie. Albo na Discordzie, albo na jakimś... Niestety nie bardzo chyba mogę coś więcej powiedzieć jakby przyszłościowo, bo macie przed sobą tyle rzeczy do zrobienia, że jest tylko musicie siedzieć i ciężko pracować, żeby te wszystkie postulaty zrealizować, więc... Tak, ale wydaje mi się, że wiesz, że to nie jest łatwe, tak? Mamy takiego przykładowo Epica, tak, który zainwestował w tą platformę, tu mówimy o miliardach dolarów. No to wiesz, nasze raporty, że tak powiem, są publiczne, także my o takich kwotach, wiesz, brakuje nam zero. A oni po prostu to dostali, ich biznes dostał to na start. Hej, tu macie tyle, zróbcie platformę, załatwcie mi content, tak? I im się nawet, czemu o tym mówię? To jest generalnie, nawiązuję do mojego tam poprzedniego zdania, które mówię o tym, w którym powiedziałem, że ciężko jest strasznie zbudować platformę. O czym trochę Epic się teraz też przekonuje, bo my mniej więcej wiemy, jaka jest sprzedaż na Epiku dla backatowych tytułów, no i jest, powiedzmy, porównywalna z naszą, albo dla klasyków jest dużo niższa. Klasyki, czy tam w ogóle backatowe, to tam bardzo słabo, tam raczej jest inny typ użytkownika, więc my w pewnych kwestiach jesteśmy ciągle drugą platformą po Steamie, przy pewnym rodzaju gier. Mimo że nie mieliśmy tego miliarda dolarów na start, tak? Albo Counter-Strike. Albo Counter-Strike, albo Fortnite. Twoich złotych lat. Czy Fortnite, no jakby to swoją drogą, no bo jakby Counter-Strike się równolegle ze Steamem rozwijał, tak? Oni byli pierwsi, tak, po prostu. No czy wiesz, no, Counter-Strike redefiniował cały gatunek gier, wówczas też najpopularniejszy typ gry na świecie, więc no to są boosty, których nie mieliście i jakby no... Tego wytłumaczyć się nie da. Ale dobrze, słuchaj, bo już jakby powoli się nagadaliśmy troszeczkę z różnych tematów i jest ich
bardzo dużo, więc mniemam, że moglibyśmy jeszcze spokojnie parę minut albo paręnaście pogadać. Ale dzieci te nasze gamerskie trzeba odebrać ze szkoły, więc na sam koniec mam do ciebie... Dziękuję ci w ogóle bardzo za rozmowę, za spotkanie, za wyjaśnienie jednak nastu różnych segmentów tego, Dziękuję czym się za zajmujecie i czym GOG jeszcze będzie się stawał. Ale ze swojej strony, jak wszystkich gości, proszę o twoje rady dla młodych twórców, na co mogą uważać. No bo też masz te parę ładnych naście lat na karku doświadczenia i też w dosyć specyficznym miejscu, bo masz fajne doświadczenie współpracy z setkami gier, no tysiącami gier, a setkami twórców gier, tak to można nazwać, czy nawet tysiącami jednego i drugiego. Więc możesz coś powiedzieć wyjątkowego dla młodych twórców gier, czy tych już troszeczkę po jakiejś jednej premierze gry. Co im powiesz, jako człowiek, który od nastu lat sprzedaje gry, ale trochę jest semi-publisherem, pomimo że się nie przyznaje do tego. Ojejku. Ciężko mi jest powiedzieć coś, jakieś, wiesz, jedno zdanie, które, że tak powiem, cokolwiek zmieni, bo to bardzo zależy od twórcy, od tytułu, od tego, jakie są jego cele, co nie i tak dalej. A fajną rzecz może powiem ogólnie o Polsce i o tego, co się dzieje u nas i z tego, co ja widzę z perspektywy takiej, którą my tutaj mamy, że to będzie w przyszłości na pewno bardzo prężnie rozwijający się rynek w Polsce, tak? Bo to, co my widzimy obecnie, jak bardzo wzrasta zainteresowanie zagranicznych partnerów naszym rynkiem, naszymi deweloperami, to jest coś, czego ja jeszcze nie widziałem. Tak długo, jak się tutaj obracam. W szczególności ostatnio zainteresowanie deweloperami publisherów z Japonii. Po takich między innymi sukcesach jak Silent Hill, ale też już dużo wcześniej. To, co my zrobiliśmy tam z Dino Crisisem i tak dalej. Też widzimy to u publisherów w Stanach Zjednoczonych. Jest ten taki shift, że wiesz, jedne studia są zamykane, ale inne są otwierane i w Polsce było tego ostatnio już trochę, a będzie więcej. Więc to, co bym powiedział, to, że to jest ciągle w Polsce bardzo dobra ścieżka kariery ze świetnymi perspektywami w moim odczuciu. Więc jeżeli ktoś jest w tym momencie i się zastanawia, czy dobrze wybrał, to jest spora szansa, że tak, bo wszystko wskazuje na to, że będzie z roku na rok u nas w naszym, że tak powiem, ogródku coraz lepiej. No chyba, że Trump coś zrobi. Tak, zaczęliśmy od Trumpa i na nim skończmy. Dziękuję ci bardzo, bo to też dobre. Dawno nie słyszałem z porad, bo były porady o byciu odważnym i tak dalej, ale tego, żeby się nie bać realizowania w branży, nie, więc to też jest fajny koncept, czy angle. I ostatnie, jaka jest twoja predykcja na te najbliższe parę lat? No już częściej z niej powiedziałeś, że będzie dobrze w Polsce, ale tak ogólnie w branży growej. Jak to widzisz, w którym kierunku pójdziemy, gdzie się znajdziemy? Za te 2-3 lata, jak już wasz GOG Pass będzie święcił triumfy, to jak będzie reszta rynku wyglądało? No? Wiesz co, teraz takim największym znakiem zapytania to jest praktycznie, pomijając te rzeczy, które się dzieją w geopolityce, które mogą spowodować, że to, co powiem, to jutro już będzie nieaktualne, to największym takim znakiem zapytania jest ciągle ten wpływ AI na development. Tak? I czy tutaj nie powstanie coś nowego, tak? Jakiś taki czarny łabędź się nie pojawi jeszcze, związany właśnie z tymi technologiami. A tak, no poza tym to ja myślę, że będzie naprawdę bardzo, bardzo stabilnie. W sensie ten rynek będzie ciągle rósł, ponieważ coraz więcej ludzi na świecie dochodzi do poziomu życia, w którym może sobie, że tak powiem, pozwolić na tego typu hobby.
Coraz bardziej się zaczyna to wszystko też konsolidować w tym sensie, że jest postępująca też w tej kwestii globalizacja. Czyli mamy, wiesz, Japończyków czy Chińczyków, którzy grają w europejskie gry i Europejczyków grających w chińskie gry, tak? Więc z roku na rok będzie w moim odczuciu coraz lepiej. Te rekordy concurrent users na Steamie i na Gogu i wszędzie indziej będą tylko szły w górę. Także wydaje mi się, że perspektywa nawet mimo turbulencji jest bardzo stabilna. Okay. Czyli pomimo Trumpa będzie dobrze. Tak to czujesz w kościach. Tak czuję w kościach, można powiedzieć. Okej. Dobrze, czyli zaczęliśmy złowieszczo albo grim, ale zakończyliśmy bardzo pozytywnie, więc tym bardziej ci dziękuję. Gratuluję chyba tobie i całej organizacji tego, kim jesteście, Dziękuję. kim się staliście. Ale też jakby tego, że z sukcesem niesiecie tą dobrą, giereczkową nowinę i tą nostalgię grową, mam nadzieję, przez kolejne pokolenia gamerów i gamerek. Więc wszystkiego dobrego. Do zobaczenia na jakimś tam evencie branżowym. Nie wiem, czy się na GDC wybierasz. Tak, No to się spotkamy tam na miejscu, to będziesz mógł mi więcej poopowiadać o Trumpie na miejscu. Chętnie. First hand. Myślę, że akurat San Francisco będzie dobrym miejscem do ponarzekania na Trumpa. I cóż, i powodzenia w realizowaniu tych kilku grubych kierunków strategicznych, rozwojowych, które macie przed sobą, bo będzie to spore wyzwanie. I jakby trzymam za was kciuki, bo myślę, że to, co wy robicie i im więcej waszych strategicznych celów uda się zrealizować, tym lepiej też dla naszego, myślę, tutaj lokalnego ekosystemu growego. Więc w górę serca. Dzięki bardzo. W żagle. Dziękuję ci jeszcze raz bardzo. No, dziękuję bardzo za zaproszenie, dzięki bardzo za rozmowę. Dobrze. Z państwem się słyszę jeszcze we wtorek, w przyszłym tygodniu, w czwartek chyba też. Ale cóż, dziękuję bardzo. Trzymajcie się.